Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I really appreciate you. Do not forget to subscribe if it's your first time seeing this channel. Let's see uba uLondi usiphathele ntoni ku-episode 2. Maske siyo-reviewa la show yantoni ibizwa ngoba ngi-Life with Londi. Kwi-first episode ke sithe it was an introduction. So second episode that was airing last night on Thursday iyazama yona, iyadibana kancane kancane. Igravy masithi iba khona yezenyameni kancinci kancinci, noko akufani. uLondi ke met up with her friend Lachonkco just to catch up nje, mostly about abantwana. They like sharing, uLondi utsho uthi they like sharing ideas since both of them bezi-single moms. So bahleli ke babini bayazincokolela nje. And also, let's not forget to comment on Lachonkco's body. Uyile eDubai wayothenga umzimba omtsha uLachonkco. Yonke into isendaweni yayo. Stomach is snatched, her hips, her bum. Hayi shem, imali yayenza into ihlele endaweni yayo ngendlela yayo. I was not aware kuba bazi-friends, maybe babezi-friends kule show bebesuka kuyo baqhubeka nabo ubutshomi babo. So I love what I see. uLondi ke ebene-launch, ulontsha isaluni yakhe entsha, uthi yi-mini launch. I think maybe sezophinda ibe khona ke umhlambi enye elandelayo. Uyile ke wafika esaluni yakhe, yi-perfectionist uLondi. Ufike yonke into seyenziwe, sekusedapiwe, wafike wajika-jika izinto, watshintsha, wamuvisa kuzitulo, yonke into. Kwacaba akathandi ngale ndlela kwenziwe ngayo, kusetapwe ngayo. So andimblame ke, isaluni yeyakhe, ivision yeyakhe, nguye owayeyibonile into yoba urhalela uba mayibe njani. So urayithi ke xa ejika-jika izinto ngendlela abona ngayo. As for i-signage ke lena ifakwa nge-last minute, iyafakwa futhi ngapha ayilingani, inkulu. Hayi, imanager yakho Londi kumele uhlale nayo phantsi girl. Noko izinto aziplenwa nge-last minute, sekufike i-guest kusebhizi kuyiwa le nale kufaka i-signage. Hayi bo, hayi uyadinga uhlala nayo phantsi mntasekhaya loo manager yakho. Ucetyiswa ndim, mna mntu ungekaze waba nayo neshophu le ithengisa amakipkip. So kuya ngawe uba uyayithatha loo advice or uyayiyeka. Ii-guest bezikhona shem, iitshomi zikaLondi, abosomizi, they were there to support ubaby girl. And her number one supporter umamakhe ebekhona. Ndimthandela into enye ke lo mama, uthi yena uyathandaza, whatever yenzayo uyathandaza. So naxa belontsha le saluni umama uthandazile. So into enomthandazo ke mna ndiyayipasisa, into eqala ngomthandazo kum seyipasile. Iye yandithatsha ke into ayithethwe ngumama kaLondi xa isithi ukhumbula utata kaLondi, meaning umyeni wakhe ongasekhoyo. Xa kusenzeka izinto ezinje, abantwana besenza izinto ezintle, abe yena engasekho for ukuzibona, oyini bayithuna namzali. There was nothing much man ibisenzeka kule episode, bekusenzeka i-peace and peace phaa naphaa. Ayikabikho ke into ezawuthi nantsi idrama, size nedramakazi enkulu. And ithe chu kancinci, iqala kancinci, like kumele aze na-something man izawusenza sifune ubukela nakwiveki elandelayo, singaphelelwa ngumdla. Yona ndithe le i-reality ndizayinika i-chance. So I'm sticking to that, ndizayinika i-chance. Ndiyababona nje abanye abantu kwi-socials besithi hayi bona bayahlika kule nqwelo, abasafuni ukuhamba. Kwii-episode nje ezimbini isezaba khona into noba yintoni. Abantu mabanyamezele, mabafunde unyamezela. I feel noko isezaba mnandi le reality xa kuhamba ixesha. Andazi ke guys, nina nibona njani le reality? Niyayibukela or senani niyayiyeka? Masithetheni kwi-comments down below. Ningalibali ukusubscribe if it's the first time nibona le channel. Umuntu asubscribe bethuna nasincedise ukuyikhulisa. Mandiyibeke apha le video for namhlanje. Thank you so much for watching.
Kwaba sebesengaphakathi bona sebebukela besubscribile besithini bekhomenta, ndiyabulela kakhulu. Thank you, bye. And please forgive me ngengxolo bethunana ndibhebhisithile kuyiwe kwi-funeral. Okay, bye.